dong muka along indeng ketom kar bilamet amai aro esek amai pi kepaman East Karbi Anglong District Youth Congress amai pu anghoi kilik along sukul singkro ongdu abut pen kehai Hamren amlong ada keceleng NEC atuan longle ingrai hu apita kontraktor Cihumri damte Ada berita long pen kardom bajirlo non berita don pen arjik tha dongmuka karbilamet amai aro esek amai pi busing ne phai engkora narkep ani ada porphai narkep a porpen long kamteron auditorium hall along ke paman pon abirta kad news along berita nangle Jaimek ateng pen ada porphai narke ba porpen karbilamet amai dongmukak aro amai pu khoyasing intia deng ben si lama pangjar ponlo la so phijong porphai ke ba porpen rat amai pi padopon karbilamet amai pu khoyasing inti pen ka chuphan phupon amai long manpeng alhuia manpen karbilamet amai tiripi amai pu suren kramsa phapangjang alhuia manpen sikari tiso VDC chairman long sing tok bi pen chenglok pen an ke thege dinga tum chetong tun ada ba porpen norlusuni ni pialam ni chinghon chinam pothepi en pen karbia khaya phan anso selamet lam chong kapang choje phan chithan chimum ponse mai mesen pen ke pachun pona berta riptun long Non hajong East Karbi Anglong District Youth Congress amai pu anghoi aphan kilik ke padopon abirta busing ne pha engkora narkep arni pherang ke pet kad news along berta nang pale Kedam tang busing ne pha engkora pho arni East Karbi Anglong District Youth Congress amai pu anghoi aphan kilik padopon lo kilik pado det pen busing ne pha engkora trok serni kilik avut kalakha asai padopon lo labangsu kilik along East Karbi Anglong District Youth Congress amai pu anghoi abaha Difu Housing Board along kedo sukor sing krosi kilik along chepahai lo Youth Congress amai pu aparman alangli kado kawai pen pak pharo hinira pak plikebra troksi avut kilik along chepalong lo Alang lila bangso kilik along pak kripli avut pen si chepahai lo pusi birta long dun Pinning 2018 Youth Congress Indian National Youth Congress election long maifu mate president anghoi nilifan nangti toy dun pen la pen raratum alaitum butpa wet pen nilifan nang pahai dun pot nilihin pen kachoro padirlo kardom nili non kewangilang Congress ai la pen de Indian Youth Congress nilifan pamandat pen nili kam claim pon tung pipot ma rada karbeng long kisuman adim akisung dopik non kewang la BJP atum khai sopalang red hol hai kabia khai tum kachini megi phan nili ninghang pen than si paring tum lasi non phong Youth Congress pen cheng si penangan karbeng long adang Congress alam pale pen puthot BJP government phan kiplungji pen BJP youth mircha tum monit phan kahulu kahothe holaya alam kechok che pot ni tum la so alam bang chesongji la pen karbiang long youth doan aphan ni tum ho angsongan ta Youth Congress amen pen ni tum paleji pasi nilihin pen chorolo non Youth Congress ke wangilang ansu se ningje the pen nani tum phan aprang geja ponji phansi nilihin pen bori pon pusi pini ni lepan sin elam theng ton ka Ningkan kangthim hamren khanduli NEC atwar kacheleng kisung alamo phorkimo alangta binangpo busing ne pha engkora pho arni ghonta hini sose arbe kejang angbong towar ave pin khangjanglo hamren ambinong pen halapu amlong adak towar ka be pen kacheleng aphan rat kisung aberta pherang ke pen berta nang pale Asotowar jasemet umnam pen minikura dimalong motor ka cheleng japhan angkrak thek longle towara chitim chidalong longle kangrai pen thengpi ke somtana jo khandulia hawar ke damji ongdunga motor nangka chiru thek ponlong Pherangke pen adimalong harchiki nep damhut ka chetong arat tumpen ke thana tengke ke nangsor asaya phan towar ke memia jok ke pali dam un elake thedung ning duk alamlo ke so kyun e phan hamren along kachepon kachiwan che phan anta kasiksak thektiklo ningkan kangthim la sotowara pharman pen hawara rat lai krong vera towar ningkache the angbong pen non lapu ana kisung ki phonang abange NEC tum adai dopota ningki punga tum ning chirinti Karbi Anglong Autonomous Council pen Karbi Anglong angkang kapaching thurja phan dode sang se pen jirlo phirlo saikadeng lake chorolo bontalapu NEC towar aphan ke naing samdun ri ason se theklong prabjin pe chari ang hoi kilong atum naing samdun ri polote kilik ahut kache chakla pen angkur ka alam sirar thengno ke wang pu jongdam nang kokpo
Vosik ni pha ingkora pho arni pen vosik ni pha ingkora ner cap arni anta hala swadi malong contractor ki pali dam de laki ki chok che thek tiklo la pusona contractor aphan rat ing sign ang jiputa ningi pung alam thek klanglo Numna lam support pan bertamu inton pon iksina আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্জ জুচ বাইদি বেটো কমলাটো খাইছিলি না আনাৰসৰটো পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্জ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ কাঞ্জ জুচ খাওক জীৱনৰ মজা লওক কাঞ্জ জুচ হেৰা এনআৰচিৰ সম্পূৰ্ণ খচৰাখন যে প্ৰকাশ হোৱা কথা আছিল কিবা গম পাইছা নেকি বিজ্ঞাপন এটা পাইছো দাদা বলক দাদা এনআৰচি অফিচ যাও ভালদৰে সবিশেষ জানি লও বলা স্যাৰ আহক কওকচোন কিয় বা আহিল এনআৰচিৰ সম্পূৰ্ণ খচৰাখন যে প্ৰকাশ হোৱা কথা আছিল কি হৈছে তাকে জানিবলৈ আহিলোঁ উচ্চতম ন্যায়ালয়ৰ নিৰ্দেশ অনুসৰি পৰীক্ষণৰ পাছত যোগ্য বিবেচিত সকলো আবেদনকাৰীৰ নাম সন্নিবিষ্ট কৰি নিৰ্ধাৰিত সময়মতে এনআৰচিৰ সম্পূৰ্ণ খচৰাখন প্ৰকাশ কৰা হ'ব খচৰাখন ওলোৱাৰ পাছত বা কি হয় এনআৰচিৰ সম্পূৰ্ণ খচৰাখন প্ৰকাশ পোৱাৰ পাছত দাবী আৰু আপত্তি জনোৱা প্ৰক্ৰিয়া আৰম্ভ কৰা হ'ব দাবী উত্থাপনৰ প্ৰক্ৰিয়াটো নেকি এনআৰচিৰ সম্পূৰ্ণ খচৰাত যদি কোনো আবেদনকাৰীৰ নাম অন্তৰ্ভুক্ত নহয় তেন্তে সেই আবেদনকাৰীয়ে নিজৰ নাম অন্তৰ্ভুক্তিৰ কাৰণে দাবী দাখিল কৰাৰ আকৌ এটা সুযোগ পাব আৰু আপত্তি জনোৱাৰ প্ৰক্ৰিয়াটো কি যদি কোনো অযোগ্য ব্যক্তিৰ নাম এনআৰচিত সন্নিবিষ্ট হয় তেন্তে তাৰ বিৰুদ্ধে আপত্তি দাখিল কৰাৰো সুযোগ পাব স্যাৰ কওকচোন মই যদি সকলো তথ্য পাতি ভালদৰে পৰীক্ষণৰ সময়ত দিব নোৱাৰিলো তেন্তে মই সেই তথ্য পাতি আকৌ দিয়া সুযোগ পামনে চিন্তাৰ কোনো কাৰণ নাই আপুনি তথ্য পাতিসমূহ দিয়াৰ আকৌ এটা সুযোগ এই দাবীৰ সময়তে পাব দাবী আৰু আপত্তি দাখিল কৰা পদ্ধতিৰ বিষয়ত সুকীয়া বিজ্ঞাপনত প্ৰকাশ কৰা হ'ব তাৰ মানে এইখন চূড়ান্ত এনআৰচি নহয় এইখনো খচৰা এনআৰচি সকলো দাবী আৰু আপত্তি নিষ্পত্তি কৰাৰ পাছতহে চূড়ান্ত এনআৰচিখন প্ৰকাশ পাব আৰু এই চূড়ান্ত এনআৰচিখন 1971 চনৰ 24 মাৰ্চৰ মাজনিশাৰ সময়সীমা অনুসৰি সকলো প্ৰকৃত ভাৰতীয়ৰ নাম অন্তৰ্ভুক্ত কৰা হ'ব এনআৰচি আমাৰ অসমৰ কাৰণে এখন গুৰুত্বপূৰ্ণ দলিল আহক আমি সকলোৱে একেলগে এনআৰচি উন্নীতকৰণ এই প্ৰক্ৰিয়াত সহযোগিতা আগবঢ়াওঁ Ganj Assam Hill Small Industries Development Corporation pen Arniwang Hemalong akenang sa hormu ason selam pontanglo lasinang tum Arniwang kenang sot kecu ason la penthesri alang hithi kulat along longpon ikji kang tirtang kijun alang tharwe alang theso alang kecu ajam thu tharmit aduk thelua kreng chitronola upthor pen chenglok ongdung Hemalong akenang sot hormu longpon ikji Dihina mupi putot bertalong bangtulu. Nilip Constituency keparlo angkang koilamati diagram alangro athak. Kidon adolong kasalam tangte ang parta. Non malam arbe kejang kacimin me langro alang ke barajok. Kacelenga phan kisum kacetong nang renti aputhak. Busing ni pha engkoranar cap arni. Karniu salam bertanang pale. Number 25 Nilip Constituency ang kang bo signify ingora near cap arni arbi ke jangmen langge thia jok koila mati PWD towar diagram alang royalong dolong ke patang terek ajok Nilip araratum kachilenga phan kisung ke phonang school aus sumar ke dam ke bang gari motor kachilengun elapen hospital ke dam jiatum anta kisung ke phonang lasinon karbiang long tunamas council ke chere government aphansi Nilip araratum ke towar chulang rinti lopse birta longdun
West Karbi Anglong Khiruni along kido Agriculture Department atumpen kibipon cotton farm kaduka wepen hector narkep kep an along le do busi sai kam asai ke atumpen busik ni pa engkor narkep arni pherang ke kahumri dam hut kapachini pon aberta katning salong berta nangle Labang so along lialong koton si katiki nang ji adimalong nok si katiki ki ong pusi pherang ke kahumri dam hut chokomara tumpen pachini an part a cotton seed farm asahemate mini mill along 1981 lepet 82 ning kanpen ki pipona tractor I humpen ansi katiki asai anta claimi bombota pachini cotton seed farm ke palangchari jia phan kangbura terona phansi arpu peklo bonsitame pherang ke atumpen kahumri dam hut sai hemalong kachedo ke heloving alamlo Cikloi John Ben Batai Sian Bakta Sahe Malong Kachedo Theklong Lepusi Ki Ong Dung Arar Tumpen Ning Jirinti Lanchau Takali Kiruni Sidio Asai Pu Arjik Theklong Ji Kalisi Sahe Malong Ki Bangwe Tu Ong Ki Chokomar Tum Anta Sai Pu Amen Chechini Set Anpin Loputa Pherang Ki Kahumri Dam Hut Pachini Dun Rinti Hector Ner Kep Along Lialong 2016 na 17 Ang Bong Hector Trok Ansi Koton Ke Tiki Chot Lapen Lason Siningka Di Sialong Kuantel Phok Kebrai Hini An Long Pon Puta Chokomara Tumpen Than Pachini Bon Sitame Labang Suang Bong Pen Kuan Ahok Doma Lake Chini Pamemelang Lapen An Parta Labang So Sahem Along Chokomara Tumkado Kawe Pen Bangsir Kep Ando Bonta Sahem Along RJK Theklong Lik Achiklo Putara Tumpen Pachini Pon 2 Pining 2018 na ningkan akimi sidio arpu kedeng abang puta ningkan ke chengpen non puanta sahem along kebang theglong lelang puta pherang kyatum kahumri damhut chokumara tum pen than pachini don ada berita bangla pansikan kon poniglo tume thakme karton